ดังนั้นในวันนี้พ่อบรามาได้ให้ความรักแก่ลูกเป็นพิเศษและให้การแสดงความยินดีกับลูกทุกคน ไม่ว่าจะมีลูกมากมายเพียงใดก็ตาม มีถึง400,000หรือว่า1.4 ล้านแขนของบรามาบาบาก็ใหญ่มากพอที่ลูกทั้งหมดทั้ง1.4 ล้านคนนี้สามารถที่จะอยู่ในวงแขนและหลอมรวมอยู่ในวงแขนในเวลาเดียวกันนี่คือเหตุผลที่ในหนทางของการกราบไหว้บูชาพวกเขาแสดงถึงรูปของพระเจ้าในหลากหลายรูปแบบที่ซึ่งทุกคนนั้นถูกหลอมรวมเข้าดังนั้นลูกทั้งหมดอยู่ในอ้อมแขนของพระนาบาบาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรที่เด็กเล็กๆได้ทำเวลาที่เขาได้ถูกบอกว่าไม่ได้ถูกบอกบางสิ่งหรือว่ามีใครบางคนมาบอกเขาหรือว่าบางสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเขาเขาก็จะไปแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในแขนอ้อมแขนของแม่กับพ่อของเขาอย่างเช่นนั้นใช่หรือไม่ดังนั้นลูกก็ควรจะทำเช่นเดียวกันลูกยังคงเป็นเด็กเล็กๆใช่ไหมหรือว่าลูกโตแล้วในเบื้องหน้าพ่อใครบางคนที่มีอายุ100 ปีนั้นก็ยังคงเป็นเด็กเล็กๆอยู่เสมอดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกเพียงแต่ไปและหลอมรวมอยู่ในวงแขนของบรามาบาบาก็เท่านั้นเองนี่สิ่งนี้ง่ายใช่ไหมอาชาสันติใช้ทุกสมบัติในวิธีที่มีคุณค่าและกลายเป็นตัวของความสำเร็จกลับมาเพียงพร้อมและสมบูรณ์พร้อมสำหรับการที่พ่อบรามานั้นกลับมาสมบูรณ์พร้อมท่านนั้นได้ใช้สมบัติของท่านทั้งหมดในวิธีที่มีคุณค่าจนกระทั่งวันสุดท้ายลูกเห็นข้อพิสูจน์ในทางปฏิบัติของสิ่งนั้นตอนนั้นท่านนั้นได้กลายเป็นเทวดานางฟ้าที่สมบูรณ์พร้อมดังนั้นเก็บเป้าหมายที่จะกลายมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมและเพียรพร้อมเช่นเดียวกับพ่อไม่ว่าลูกจะต้องทำความเพียรพยายามอะไรมันได้ถูกรับประกันไว้แล้วว่าลูกจะได้กลับมาทัดเทียมกับพ่อองค์ชันติองค์ชันติขอต้อนรับเข้าสู่อวัคตีปริวารวันนี้วันที่7
ใช้ทุกสมบัติในวิธีที่มีคุณค่าและกลายมาเป็นตัวของความสำเร็จหัวข้อวันนี้สมบูรณ์พร้อมและเพียบพร้อมเวลานี้มารับฟังโมหินีดีดีกันค่ะShanti everyone. องค์ชันติทุกคนองค์ชันติ To see each one of ตึก you น่ารักมากที่ได้เห็นทุกคน present, แต่ละ happy, คนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีความสุข yes, applying, accepting, แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการได้ใช้ได้ยอมรับแล้วก็นำไปปฏิบัติ aware. บาบานั้นเป็น This รูป is ที่ละเอียดอ่อน invisible, incognito, เป็นอะไรที่มองไม่เห็น แล้วก็แฝงตัว เป็นการกำหนดที่แฝงตัว signals or directions. สัญญาณหรือว่าการกำหนดนั้น Get so fascinated ดี and ดี want to go ประห more ลาดใจ deeper. ที่เมื่อเราเข้าไปสู่การลึก Very ลับนั้น possible. แล้วก็ Opening, เข้าไปสู่การไตร่ตรอง by implementing. แล้วก็นำไปใช้ I think I thought ดีคิดว่า totally, but partially, ไม่น่าจะเป็นบางส่วนไม่ได้ทั้งหมด I will become perfect ที่ว่าฉันคิดว่าฉันจะกลับมาสมบูรณ์พร้อม by having elevated thoughts, ด้วยการมีความคิดที่สูง senses, ส่งทำการงานรับใช้ด้วยจิตใจ all virtues, all powers in me. คุณธรรมแล้วก็พลังทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวฉัน Saying that แต่บาบาก็พูดว่า use of all the treasures ให้ใช้สมบัติทั้งหมด in worthwhile way. ในวิธีที่มีคุณ Become ค่า perfect and perfect. และจะทำให้ตัวลูก Very good กลับมาสมบูรณ์ concept พร้อมและเพียบพร้อม that มัน it's เป็น not การ just ที่ the ดีมากที่ไม่ได้เพียงแต่ perfection will การ come กลับ through มา the สมบูรณ์ mind, พร้อม ผ่านเพียงจิตใจ but to use our treasures แต่ว่าเป็นการใช้สมบัติของเรา ในความคิดในความพูดและการกระทำและในสถานความสัมพันธ์สำหรับทั้งโลกในวิธีที่แตกต่างกัน So that means ดังนั้นหมายถึงว่า that which Brahma ความคิด Baba ที่บริสุทธิ์นั้นนะที่บรหมบาบาได้มี whatever Brahma Baba อะไรที่บรหมบาบาได้ใช้ในวิธีที่มีคุณค่า interesting, และน่าสนใจมากอะไรก็ตาม which said บรหมบาบา all of that should พูด be เสมอว่า distributed by the whole world. ทั้งหมดนั้นนะควรจะถูกแบ่งปันไปในทั้งโลก Whatever charity he did even before coming, ไม่ว่าจะทำทานอะไรที่บรหมบาบาทำไว้ก่อนที่จะเข้ามาในความรู้ he said, "Tere bhane ท่านได้พูดว่า sabha phala." For your sake, สำหรับ the whole world benefit. เป็นไปเพื่อ It's คุณ not ประโยช just น์ของทั้งโลก unlimited thought. มันเป็นความคิดที่ไร้ขีดจำกัด So that means ดังนั้นมันหมายถึง every thought to the การ maximum ใช้ทุกความคิดในระดับความสามารถที่สูงสุด worthwhile, right? ในวิธี Worthwhile ที่ means มีคุณค่า maximum capacity. คำว่าคุณค่านั้นหมายถึงว่าการใช้ Brahma ความ gives สามารถ us สูงสุด opportunities บรหมบาบาได้รับโอกาส use our ที่จะใช้ treasures in maximum capacity. สมบัติของเราใน Sometimes we say, วิธี "Oh, ที่ God, มีประโยชน์มากที่สุด tired," or บางทีเราก็รู้สึกว่าร่างของเราเหนื่อย เราทำงานไม่ไหว internally, if I have แต่ feeling ว่าภายในนั้นน่ะเรามีความรู้สึก my unlimited father ว่าพ่อที่ไม่มีขีดจำกัดของเรา wants me to get ต้องการที่จะทำให้เรา a ได้ victory รับ complete
รางวัลของการกลับมาสมบูรณ์ using พ all ร้อ the ม treasures. ด้วยการใช้สมบัติทั้งหมด So ในวิธี beautiful. ที่มีคุณค่ามันสวยงาม It มาก helps us, motivates ๆ แล้วมัน us ก็ให้แรงบันดาลใจ to move forward ให้แรงกระตุ้นแก่เราที่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้า instead of thinking how long, แทนที่จะคิดว่า how far I มัน will จะอีก reach. นานไหม อีกมากแค่ไหนที่ฉันจะไปถึง It can be example of using power. เรามีตัวอย่างของการใช้พลัง Use the power of or the virtue of patience. ใช้พลังของคุณธรรม Understanding ของความอดกลั้น how far ที่ I เรา will จะ reach. รอได้นานแค่ไหน เราจะไปได้อีกไกล Not แค่ไหน realizing แต่ว่าไม่ได้ that ตระหนัก virtue รู้ which is ว่า being used คุณธรรมนั้นน่ะ ต้อง for ถู the ก ใช้ไป worthwhile way เพื่อวัตถุประสงค์ที่มีคุณ to ค่า be full, เพื่อที่จะกลับมา 100%. เต็ม Because 100% if I นั่นหมายถึงว่า use it, หากว่าเราไม่ได้ then ใช้ say มัน it's not แล้วเรา possible. ก็คิดว่า ไม่ So มันเป็นไปไม่ได้ understanding แล้วเราก็กำลังออกไป but ใน in ค the รึ่ง last ทาง moment, ดังนั้นในเวลาสุดท้าย last moment could be ในเวลาสุดท้ายนั้น occasion or ควร whatever. จะมี มันจะมีสถานการณ์ Maintain อะไรก็ตาม patience, เราจะสามารถ or love, รักษา whatever. ความอดทน It's หรือ becoming ว่าความรัก ไว้ possible. ได้ไหม นั่นคือการกลับมาสมบูรณ์พร้อม That means going beyond is not นั่น only หมายถึงว่าเราไปอยู่เหนือ detached, but going beyond เรา all ไม่ of your limits. เราไปอยู่เหนือความมีขีดจำกัดของเรา ไม่ใช่ Only แค่ do เพียง the ละวาง limits. ซึ่งเรา Putting แค่ the limits. ทำได้มากเท่านี้ นั่นน่ะคือความมีขีด But จำกัด we'll keep doing it for Baba. แล้วเราจะทำต่อไป Increasing เรื่อย ๆ our เพื่อบาบา capacity แล้วมันก็จะเพิ่ม and ขี becoming ดจำกัด ของเรา complete. แล้วก็จะกลับ So มา take สมบูรณ์พร้อม ดังนั้น more and more and การไตร่ตรองมาก noticing ขึ้น ที่เรา ที่ดี signal ได้ what เห็น Baba ว่า is giving us สัญญาณที่บาบาได้ให้กับเรา has just become unlimited. มันเป็นเพียงแค่การกลับมาไร้ขีดจำกัด So it's just clear ดังนั้น to เพียง use แต่ ชัดเจน everything ที่ in จะ the หยุด universe ใช้ทุกสิ่ง in a worthwhile way. ในวิธีที่มีคุณค่า You will become complete and แล้วเรา perfect. ก็จะกลับมาเพียบพร้อมและสมบูรณ์ Nice. พร้อม มันดีใช่ไหม Brahma พ่อบราหมา become complete กลับมา and use เพียบ all พร้อม his treasures ท่านนั้นได้ใช้ in ส a มบัติทั้งหมดของ worthwhile ท่าน way ในวิธีที่มี till คุณ the ค่า last day. ตราบจนกระทั่ง วัน At สุด the ท้าย end actually. ในเวลาสุดท้าย ใน Definitely. เนี่ย เป็นเช่นนั้น That แน่นอน did. ที่ท่านนั้นได้เขียนจดหมาย ให้คลาส แล้วก็ทำทุกสิ่ง But จน in ก the ระทั่ง last เวลา สุด moment, ท้าย you saw the practical proof เรา of ได้ that เห็นข้อพิสูจน์ในทางปฏิบัติ becoming สิ่งนั้น angel. ว่าท่านนั้นได้กลับมาเป็นเทวดา And when ที่ we become เพียบพร้อม complete สมบูรณ์ พ and ร้อม perfect, ดังนั้นหากว่าเราจะ same ต้อง as กลับมา angel, เพียบพร้อม สมบูรณ์ พร้อม เช่นเดียวกับพ่อ ไม่ whatever ว่า effort you have to make, เราต้องทำความเพียรพยายามใดก็ it ต is าม guaranteed that มันได้ถูก you รับประ will กัน ไว้ become แล้ว ว่า equal เราต้องกลับ to มา father. ทัดเทียมกับพ่อ So I would suggest ดังนั้น ดี ๆ แนะน think more about ำ ให้คิดมากขึ้น everything เกี่ยวกับ you have ในสิ่งที่เรา of มี treasures ทั้งในสมบัติทั้งหมดที่เรามี love ความ which รัก we ของ have บา to บา transmit ที่เราจะส่งออกไป ความ and รักของบาบา ที่ ส่ง มา ถึง ocean เรา บาบา นั้นเป็นมหาสมุทร keep using it แล้วเราก็เฝ้า and แต่ ใช้ สิ่ง นั้น with it แล้วเราก็เต็มไปด้วยความรัก อยู่อย่างเต็มไปด้วยความรัก your quality of love ดังนั้นคุณสมบัติของความรัก increase ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น reach to 100%แล้วก็จะเพิ่มไปจนถึง so become 100% complete ซึ่งนั่นหมายถึง so I กลับมา think สมบูรณ์ พร้อม we will ดังนั้น ใน enjoy วิ it ธี นี้ ดี คิดว่ามัน เราจะมีความ and ส we นุก ส can นาน see it very clearly แล้วเราก็จะมองเห็น how ได้ we อย่าง should ชัดเจน become ว่าเราจะกลับมาสม and บูรณ์ พร้อม ได้ definitely ยังไง looking forward แล้ว ดี ก็ to this as ม a องดู practice เฝ้ามองดู homework แล้วก็ทำแบบฝึกหัดของเราในฐานะที่มันเป็นการบ้าน องค์ชันติ ชันติ ต้อนรับสู่ Awakening Journey เป็นการพูดคุย Awakening รายวันพูดคุยด้วยหัวใจที่เปิด แล้วก็จิตใจที่ยกระดับ วันนี้เรามาพบกับ
ประเดิม Om Shanti, everyone in Aditya ชันติทุก Parivar. คน Om Shanti, อ v ติ Didi. ปริวารองชันติโมหินี So ดี nice ดี to feel the link between รู้ the สึกดีมาก world ที่เรา and ได้ our เชื่อมโยง ทั้ง โล home. ก แล้วก็ So บ้าน ที่ มัทุ beautiful บัน that Didi, you can be สวยงาม มาก ที่ in Madhuban โม and หินี ดี we feel สามารถ อยู่ welcome ใน มัทุบัน แล้วก็ รวม to เรา ทุก คน ไว้ merge เป็น in 1 our เดียว beautiful home in Madhuban. So ใน thank you บ้าน ที่ for ส taking วย us งาม to ของ เรา ใน Didi. มัทุบัน แล้วก็ So I'm very เราก็ happy ไป that มั you ทุ are บัน กับ so ดี ด้วย excited about making efforts, but แล้วก็ ตื่นเต้น มาก ที่ จะ ได้ทit ำ ค seems วาม a เพีย bit ร พยายาม ดู เหมือน ดี ดี ไม่ต้องทำความเพียรพยายาม มันเหมือน ดี ดี more กำลัง than เล่น doing it กับ การ บ้าน intellectually. มากกว่าที่จะทำ It's การ more บ้า like น effort, isn't it? มันไม่ได้ดูเหมือนทำความเพียรพยายาม ใช่ไหม Student will ดี enjoy ดี the ว่า การ ที่ จะ เป็น Mm. นักเรียน ที่ ดี ก็คือ การ study สนุกสนาน ไป กับ การ เรียน force or pressure, but it's like fun, you know, มัน because เป็น it's ความ สนุก สนาน ที่ ไม่ a มากกว่า การ บังคับ kind of research and, you know, มัน เป็น เหมือน การ ค้นคว้า lot of joy, lot of มัน สร้าง ความ สนุก You mentioned you were always thinking that you would become complete or you reach a ดี certain ดี ชอบ มัก จะ คิด ว่า จะ กลับ มา สมบูรณ์ พร้อม แค่ พร้อม นั่นน่ะ the แล้ว เคย คิด บ้างไหม ว่า บาง ครั้ง giving us is so high เป้าหมาย ที่ บาบา ให้เรา นั้น สูง มาก like me ที่ จะ กลับ มา เป็น เหมือน บาบา to the father. Did you กลับ มา ever ทัดเทียม กับ พ่อ เคย ดี ดี เคย มี ความ คิด มาก like บ้างไหม ว่า มัน มาก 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 เกิน ไป really making sense to หรือ you ว่า at มั the น เป็น beginning? หรือว่า มัน โอเค สำหรับ ดี ดี each เลย of us, we ดี are ดี คิด ว่า แต่ละคน นั้น น่ะ God's children, right? เรา คือ ลูก ของ พระ Being เจ้า God's children, ดังนั้น การ เป็น ลูก ของ พระ God เจ้า loves us, and บาบา ก็ อยู่ I กับ thought เรา that why แล้ว ดี ดี ก็ คิด เสมอ the ว่า seminar and ใน ลักษมี dynasty และ นารายณ์ golden ทั้ง age ราชวงศ์ ใน ในยุคทอง นั้น น่ะ Krishna, God เขาเรียกว่า เป็น พระ Narayan, เจ้า กฤษณะ พระเจ้า รามา so our clan อ้อ is also เทพ ค่ะ เทพ godly clan. ดังนั้น เราก็ I อยู่ just ใน felt that วง ส when กุ it ล comes เท to พ ด้วย becoming like Baba, ดังนั้น เมื่อเรากลาย มา first เป็น เหมือน I บาบา immediately feel if we แรก สุด become ดี God's ดี รู้ สึก children, ว่า เรา นั้น น่ะ ต้อง first เป็น name is God, วง สกุล ของ พระเจ้า ก่อน is ไม่ God, ว่า จะ เป็น ชื่อ ต้น หรือ ชื่อ นามสกุล ใช่ไหม call it Ishwariya ดั clan, งนั้น godly เรา clan. เรียกว่า เป็น So godly ว clan ง ส will กุล be ของ พระ many เจ้า gods, right? Gods and goddesses. ดังนั้น จะ เป็น There is one God และ god Goddess and there is a whole clan. But then also now to become like แล้ว him, ใน ใน เวลานี้ การ ที่ จะ กลับ มา เป็น เหมือน กับ ท่าน นั้น สิ่งที่ ดี ดี รู้สึก สนุกสนาน ไป many กับ things มัน I ก็ คือ mentioned. First I thought สิ่ง everything ที่ ดี is ดี here, พูด ถึง ก็ everything คือ is สิ่ง happening ที่ เรา here. คิด นั้น น่ะ มัน And now อยู่ I'm seeing มัน ละเอียดอ่อน แล้วก็ อยู่ ข้างใน all the treasures แต่ว่า เรา กำลัง จะ ต้อง that ใช้ ใน ทุก สิ่ง ที่ เรา มี ใน วิธี ที่ มี คุณค่า แล้วก็ เพิ่ม เปอร์เซ็นต์ bring that 100% ที่ เรา to ไป use ถึ the ง treasures 100% ที่เราจะใช้ สม love บัติ ของ เรา ด้วย ความ รัก and ความ สงบ thoughts ใน words 100% ผ่าน relationships ความคิด คำพูด and จิตใจ ของเรา then แล้ว เราก็ จะ will กลับ มา สม always บูรณ์ become พร้อม 100%. แล้ว คุณธรรม ก็จะ กลับ มา Just like 100% in ดังนั้น มัน เหมือน กับ 10 subjects อยู่ ใน โรงเรียน ที่ เรา มี 10 I วิชา got หรือว่า มี 5 100%. วิชา ที่ เรา ได้ 100 คะแนน So you ใน แต่ feel ละ วิชา so แล้ว เราก็ จะ รู้สึก มี ความ sincere สุข ดังนั้น มัน เหมือน กัน กับ ที่ นี่ understanding ที่ ใน ทุก วัน การ เข้าใจ ถึง วิธี I การ feel that it's แล้วก็ like พบ ว่า literally มัน เหมือน กับ เรา รู้ วิธี ที่ เรา จะ ไป สู่ เป้าหมาย นั้น Baba said when you use แล้ว all วัน the นี้ ก็ เป็น treasures วิธี ที่ บาบา พูด ก็คือ ให้เราใช้ ใน ทุก ทุก สมบัติ ของ เรา 100%. การ สมบูรณ์ พร้อม หมายถึง Become 100% so it makes แล้ว เราก็ จะ ก me ลับ มา สมบูรณ์ พร้อม and ดังนั้น also มัน great joy มี that มี เหตุผล สำหรับ ฉัน แล้ว ฉัน ก็ รู้สึก this ดี ๆ ก็ was รู้สึก all ว่า I มี ความ สุข แล้วเราก็ That เรา ทั้งหมด your ต้อง feeling ท of becoming closer and ำ ดี ๆ รู้สึก closer to the complete state. ถึง การ เข้ามาใกล้ Does กับ it feel like การ a สภาพ ที่ happiness สมบูรณ์ พ a ร้อม state that is มากขึ้น มากขึ้น แล้ว มัน inside เป็น you ความ or สุข is ที่ there อยู่ ข้างใน is there ใช่ไหม a manifestation ที่ of the feeling that หรื you're อว่า always getting มัน closer มี to that?
it's ความรู้สึก like ที่จะต้องขยายตัวที่จะต้อง when we เข้า have เพิ่มความเข้า to ใกล้ deal ส with ภาพนั้นอีก different tasks or different situations. ในงานที่แตกต่างกัน ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันน่ะ เราก็จะใช้ You find that you ความ can สามารถ give ของเรา 80%, แล้วเราก็พยายามที่จะ 80% ท or 90%. ำ And เรา then ก็ you พบ ว่า get เรา to ทำ ได้ กี่ understand เปอร์เซ็นต์ what แล้วเราก็จะ มี become การ วัด complete. So วัด we ของเราเอง ว่า decided เราจะกลับมา to สมบูรณ์พร้อม ได้ ยังไง decided ดังนั้น ก็จะกลับมาคิดว่า เราต้องใช้อะไรมากขึ้น เราต้องทำยังไงให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้รับความสำเร็จ แล้วนั่นเป็นความสุขสำหรับสิ่งนั้น และมันชัดเจนสำหรับสิ่งนั้น ดังนั้นมันคือการเข้าใกล้จุดหมายปลายทางของเรา แล้วตอนนี้ฉันเหลืออยู่เท่านี้ แล้วฉันก็จะทำมัน How do you find your own identity whilst เดี๋ยว becoming เรา close อยู่ในการจดจำระลึกถึงบาบา แล้วรอรับฟังเมอรีกันนะคะ becoming like Baba, we remember Brahma Baba, and not that we compare, but we look at his life, and Baba said everything Brahma Baba has done, it was like creating, the model, and now we just have to follow the footsteps. At the same time, sometimes he says, in your mind, you should be more like Shiv Baba, having that awareness, thoughts. So how do you find your own identity in following, one point of light and one Brahma Baba and the daddies around you? How did you get to know who you are, yet becoming like God? I always find, within me, with me, very much my own identity, always. Even when it comes to listening morely and then explaining morely, understanding morely, churning morely, or points of knowledge, or every subject, I feel myself, this is what the way I am a yogi soul, or I am a knowledgeful person. I do feel self-identity, but it's very interesting that you have to follow both, Bab Dada or Mat Pita, mother and father, because we are becoming Master Ocean, but also in practical, that is, not only I say because I am soul, I am Master Ocean. If I am Master Ocean, okay, prove it. That means in practical. I give you example yesterday. We had planned to Peace of Minds last day. So they had asked me to come and give Toli and talk little bit on meditation and conduct meditation. And our brothers from Australia. And now Judy Johnson is also part of that team. So they came to me and said, sure, I will come. So then we said, next day, we will go to Global Hospital for class. In the evening, we go to Pandabhavan. And whenever I go, I request Shashivan that let's have a meditation around Tower of Peace, which she generally, everyone enjoys. And last time there were 1,000 brothers, sisters, even we're doing it today. There will be a lot of people. But drama scenes kept changing. So they asked that there is urgent meeting Sunday morning. So that means we had to postpone class in the Global Hospital. And then anyway, we still thought we can do some things, if not all. So, but what I found so when we decided to go to Gyan Sarovar for this session, as you all know, Dr. Nirmala hadn't been well. So they decided to take her in ambulance to Ahmedabad. So we crossed, they were taking her in ambulance and then we crossed. When I went to Gyan Sarovar, because Dr. Nirmala was not there, and all Gyan Sarovar Nivasis and like whole feeling was that I have to just give them a lot of love, lot of belonging, and they keep saying, keep
coming like this? I said, sure. And then they had last day, so candlelight dinner. And as you had experienced during NCCC, last few days, they arranged whole food, no veg, non this vegan and gluten Gluten free, free. variety of teas. And so this time in dining room, all the time they had this. So the brother keeps saying, Satish, come, come, please at least take round. So I said, okay, I will come. And then I went, and there are 250 people and very beautifully decorated, all kinds of chilies, all kinds of tea, all kinds of food, and they had made pizza as the last day. And then in the end, they keep saying, give Toli to all Sevadaris. They were about 40, 45 from Bombay, Goregaon, Divya Ben. She has sent. So, but people were so happy, and but there was no difference between guests or those who are serving, because they were feeling so grateful for those who are serving them. So anyway, but I feel so kind of internally that just give loveful drishti to everyone. And of course, we had taken Toli, but we gave them calendar, timeless calendar. And Dadi Janki always before leaving used to give them a pack of nuts. So I said, well, I don't have this time. Generally, we take lot, but we were coming via Dubai. So it was not practical to take. And plus, it has weight, no? Almonds and pistachios. And so I requested one event. She said, oh, yeah, this is your home. She got it made very big size. That will be Toli for today. And then I said, we need Toli. And then Bhumi had these packs for blessing cards. I felt so good in the sense of fulfilling what daddies would have done. And so, like today's point, no touching that whatever is in awareness, it has to be manifested in your action. And then, of course, body was like getting in and out of car 5 times. Was quite a so we came late, and but everything after rest feels fine. And that is why also I was mentioning that. And then these days, telephone is a big thing. Can I have a photo? Can I have a? You can't stop it. So you're sitting there in dining room, and they said at least try something. So I generally don't eat food in the night. So I said, okay, give me little coffee, because they were advertising their coffee lot. And or vegan ice cream. I said, no, I'm not vegan. And I still take coffee uh, with milk and all that. So it's very interesting. By the time we reach, I really felt that I could do through this tea, I could do through whatever they wanted, the way they want to be with me for a few moments. And olden days, daddies used to come and sit on the main table with and eat with us. I couldn't do that because they were large number, but I could be present, went around every table. And so it's like you kind of see your capacity. And of course, their love and their expectations. And so it's like feels good that one is playing one's own part and becoming like our daddies. So what's your main awareness of yourself when you're involved in so many, situations of service, like you said, drishti, toldi, talking? Is the awareness that, I'm master, almighty authority, or I'm doing what Baba is asking me to do? Or what motivates you to maintain the highest consciousness that allows you to do so much, and yet finding the purpose? What is your purpose in doing all this? One thing I found
which is everyone's need in the family is love, just loveful drishti. And secondly, uh, some kind of spiritual reflections. Like day before we had class for Shanti One Nivasis. Oh, there are many, 600 of them. And then we had to give Toli. So they were not 600, but at least 300-400. Toli takes 45 minutes. But then whole thing was, if they can get Baba's drishti, if they can feel even Baba's love, it will be so much it means to them. Because they work day and night, day and night. They cook or whatever they have to do, different departments. So, bestow, be that, be image, how, whatever way they see you, whether as additional admin person or as sister or, whatever way. But I could feel that connection they make, contentment they have. So I don't particularly, but I just be the embodiment of love. And whatever, in the morning, I share some of the Vyakti points. So I share the understanding of what exactly it means to use it in worthwhile way, which I am exploring and I keep sharing. So the awareness is basically, it's like, what should I say? Like Baba, ocean, unlimited, like Brahma Baba, living angel example. So that when you try to be Bab Saman, or when Baba says become like me, do you often remember Brahma Baba or Mama and think, how are they doing? And you inspire yourself from that, or are you mostly using the fruit of knowledge, the reflection you had on studying the Murli? And how also do you connect with Shiv Baba? As how is Shiv Baba inspiring you to get like him? knowledge is being given to us by Shiv Baba, right? Through Brahma Baba, right? And I don't necessarily need to create a particular awareness, because whole day we are doing it, right? Creating awareness, acting as is necessary, bestowing. So I think because overall, whatever one does, that as a being, as personality, is there. So you don't have to necessarily, but I definitely create the presence of Baba, both Bab Dada. And there are many, many these days are feeling presence of Dadi Janki, Dadi Gulzar. Yesterday, one of the guests was saying when he was in Pandavaman, he saw this old man walking around all the time. That time he didn't know about Brahma Baba. Then he came to know. And like someone was says, you feel like his eyes are chasing you all the time, wherever you go. So I think that presence is becoming very much like, Bab Dada, Dadis. And I also feel, the way the task, even when you find like 35 years, these brothers are cooking. 40 years, this brother is buying vegetables, fruit, and milk and butter. And they do it happily, 35, 40 years. Someone said in Pandavavan, there is a brother been cooking for 50 years. And so it's Baba's love, right? Why are they doing it? Or as you're saying, inspired or motivated, but they do it. Lot of interest and lot of love. I was asking brother in Gyan Sarovar that you finish late, you start early, how you manage. Baba's service, no, I am not tired. When you look at that energy, it's Baba, no.
Yeah, after working in the kitchen 40 years, there's no retirement for Brahmins, right? they don't get to retire after so many years. It's So, like Baba says, you have to serve until last breath in the body, right? so the last question maybe for those who are maybe, a bit newer, a little bit haven't done so many years with Baba yet, they still want to become Bapsaman, they want to, to achieve that closeness. What will be your sharing, what people should keep in mind so that they maintain that objective clear and they feel that, yes, they're moving forward. And it's not such a big gap. It's not such a big, difficult thing to achieve to become like Baba. Or is it very big and difficult? No, the image which comes is a little child, right? Whether human child or a little puppy, how is always with the father, jumping, walking, even cannot walk properly, but still trying to follow, right? And then gradually grows and then start becoming older and like the father. So I think that we should be very natural, even the new ones, just hop around Baba in the sense of stay with Baba in remembrance. And I think you will definitely, as each one is growing and will grow more and more. So let it be natural. Just have the awareness that I am Baba's child. And as a child, I am like Baba. I am Baba's child, I am like Baba. My Baba became angel, I have to become angel. My Baba is ocean, I also have to become very simple, very natural. And you will keep growing and becoming complete and perfect, right? So like Judy mentioned, I think the other day, every time you give an answer, it's also a blessing. So I'm sure it will be a blessing for everyone to feel keep hopping after Baba and you'll make it. keep No, but for you must be Baba holding your hand, you holding Baba's hand, right? Not hopping. You've gone over that stage now. No, that's right. We feel Baba's hand on our head. We feel, we're in his arms, like you were saying in the Murli was beautiful. But I feel for me now, what is changing a lot is, before we used to feel, oh, I have to do this, or I have to do something. And now it's not that we have to do certain things, but for me, it's more, who am I really? And the feeling is that this should be done. In a sense, this is our role, our identity as Baba's child who makes us do things. And I find it very different. And that's why I'm searching for, again, defining my identity. So when I feel, okay, I'm really a great soul, like lately I'm enjoying being a deity soul. And I keep repeating to myself all the time, all the day, oh, I'm a deity soul. And it's such an exciting thought, to say, I'm a deity soul. And from a deity soul, I do deity things and it becomes natural. So I think it's good to serve from a consciousness like that. And I'm very happy to hear your inner world. So the way you feel your identity whilst doing everything you're doing. So must be, yes, quite, I'm trying never to use the word busy anymore. You told us not to use busy. So I think we should change the word busy with happy. So when they say you're busy, I said, yes, I'm very happy. So you're also very happy in Madhuban, I'm sure, with all the activities there. So this is the toli made from nuts. All I right. told no milk because many don't use milk. It's called majum. The toli's name is majum. It's all the nuts. We give this big packet. I don't know who made it. I only said, I want 3 packets. They give like a lot of nuts, Nice. different kinds of nuts. And so I feel happy that we are able to help create certain things on behalf of Avyakti Parivar, as we will be printing these 100 blessing cards in Hindi, 5,000 to give Bharatvasi
instruments, and also we printing more in English. It's a very good gift. Everyone really loves it. So we found a good printer in Ahmedabad because we couldn't carry much, it's heavy. Each pack we brought 20, 30 just to give as a sample. So everything they got it, right? So it's good. No one feels happy to do some kind of sharing with the family. And definitely there's a level of a Vyakti Parivar. And when I tell Bhumi, but it's a lot of money, this whole bill, it will come, more will come, Baba will send. So we are doing it and it's happening. Lovely to see how you're sharing it with the world and even showing the Toli, we can smell Madhuban. So Zoom is getting much better now. We can even smell through Zoom. It smells Madhuban, just seeing the Toli. So thank you for sharing it. Thank you, Mohini Didi, and looking forward again to be with you next week. So have a lovely time again in Madhuban and I know there's so many from all over the world. So enjoy your time there. It's beautiful. Thank you. Om Shanti. Om Shanti.